spirit in his face and splendor, the serpent shall shiver and serpent fever, the wolf be vanquished and the world rescued. The gods were gathered on guarded heights of doom and death. Deep they pondered, the sun they rekindled, and the silver moon they set to sail on seas of stars. Frey and Freya, fair things planted, trees and flowers, trembling grasses, Thor and chariot, thundered o'er them through heaven's gateways to the hills of stone. Ever would Odin on earth wander, weighed with wisdom, who for knowing the Lord of Lords and leaguered gods, his seed sowing, sire of heroes. Valhall he built, vast and shining shields, the tiles were shafts, the rafters. Ravens flew thence over realms of earth and the doors. An eagle darkly waited. The guests were many, grim their sinning, boars flesh eating, bakers training, mighty ones of earth, mail clad sitting, for one they waited, the world's chosen. This was the English version, and now I will read it once again in German. I had to rearrange my legs, so I can read on now. Das neue Wölsungenlied. Eingang. Einst in der Urzeit war alles noch leer, nicht Sand gab's, noch See, noch salzkalte Wellen, Erde war unten nicht, noch über ihr Himmel, gähnendes Nichts und nirgends Gras. Die großen Götter begannen zu bauen, die gewaltige Welt wirkten sie also. Von Süden schien die Sonne am Morgen, das grüne Gras, das am Grund entsproß. Heilige Hallen, hoch aufragend, mit glänzenden Giebeln und goldenen Säulen, wuchtiges Wehrwerk aus währendem Fels, Burg und Esse bauten sie prächtig.
Licht neu entfachen. Geschmiedet wurde der schwerste Hammer im furchtbaren Feuer flammenden Zorns. Unter sie warf der gewaltige Tor Blitz und Donner. Singen anhob. Von Tod und Verhängnis enthüllte sie Dunkles, vom letzten Gefecht der befehdeten Götter. Heimdalls Horn höre ich gellen, die brennende Brücke bewegt sich von Reitern, die Esche ächzt, ihre Äste zittern. Der Wolf erwacht, bewaffnete ziehen. Und strahlend erschuf er Walhall, Schilder und Speer.